Sanibonani ngoSathlamani. Nginivuselako lijaha lokuthiwa ngipendulo lakamkhatha. Ngiyekudabuka le endasemananga ebhedeni esigodini sasemanjengeni. Iminyaka nginamashumi lamabili. Ngilethele inkondlo lapha sihloko lesithi Luthando Ngiyakwesaba. Luthando ngiyakwesaba, liyabhubha lize bayaphela abantu. Kungenxa yemisebenzi yakho. Ubulalisa abantu bebafati, uhlukanise batali nebandla babo. Ingani ufundise bantu sikhwele, wabafundisa kubamba imithi, wase ubashiya etinsizini. Bantu babulalana bodwana, wena wakhela uthando letikhundla emisebentini. Lapho kukhona wena kuvela inzondo nebubi. Uyakhala Zwide, uyakhala Ncumalo, uyakhala Ngabase, kubobe nesizwe siyabona.